Dostlar selamünaleyküm. Tahmin edilemeyecek şeyler yaşanıyor. Türkiye-İsrail gerginliği inanılmaz boyutlara ulaşıyor ve bu gerginlik çatışmaya doğru ilerliyor. Bunun Türkiye'de birçok insan farkında bile değil ama İsrail farkında ve bu yüzden Netanyahu ABD'ye, Trump'a resmen yalvarmaya gitti. Türkiye ile bizim aramızı düzelt diye yalvardılar. Gündemi takip etmeyenler belki inanamayacaklar buna ama tam anlamıyla böyle oldu. Zaten birazdan bunları tek tek anlatacağım. Peki işler nasıl bu noktaya geldi? İsrail neden bu kadar korktu? Türkiye nasıl bir plan yapıyor? Türkiye-İsrail savaşı mümkün mü? Bugün bu tarz soruları cevaplıyoruz. Bu arada siz de bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün konuştuğumuz hikaye aslında bundan çok öncesinde başladı. Zaten Türkiye'nin oyun kurgulamadaki başarısını buradan bile görmek mümkün. Suriye'de bitmeyen ve bitmeyeceği düşünülen bir savaş vardı, bir iç savaş vardı. Türkiye, Suriyeli muhalifleri destekledi, eğitti, donattı. Sürecin sonunda Aralık ayında Türkiye'nin hazırlığı son buldu ve muhalifler harekete geçti. Çok kısa bir süre içerisinde Suriye'nin batısını tamamen kontrol altına aldık. Türkiye için bu aşama hazırlığın ilk aşamasıydı. Çünkü hazırlık sadece Suriye'yi savaştan kurtarmak için değildi. O sadece birinci aşamaydı. Şimdi ikinci aşamaya geçildi. Türkiye çok büyük bir şeye hazırlanıyor ve bu planın ikinci aşaması artık Suriye'de Türkiye'nin askeri anlamda varlık göstermeye başlaması olacak. Yani İsrail'in burnunun dibine gitmesi olacak. Yine muhtemelen süreç içerisinde inkar edeceğiz. Öyle bir niyetimiz yok diyeceğiz. Ama sürecin sonunda Türkiye Suriye'de birden fazla askeri üsse yerleşmiş olacak. Hava üsleri, deniz üsleri, kara üsleri her yerde Türkiye olacak. Tabii ki bunun gerçekleşeceğine milletimizi inandırmak kolay değil. Çünkü bu ülke vatandaşlarının büyük çoğunluğu bu ülkenin potansiyelinin ve gücünün farkında değil. Ama dün yaşanan toplantıyla birlikte inşallah bir şeyler anlamaya başlarlar. Çünkü az önce bahsettiğim planı, yani İsrail açısından bakarsak tehdidi en çok İsrail fark etti. Ve önce Türkiye'ye çatmayı denediler. Hama ve T-4 askeri üslerini vurdukları zaman bana çokça yorum gelmişti. O kadar atıp tuttun da ne oldu? İşte adamlar geldiler vurdular üssümüzü diye. Ama orası bizim üssümüz değildi. Oralar hala şu an Suriye'nin üsleri. Bizim askeri üssümüz olduğu zaman İsrail'in arkasındaki ABD bile orayı vurmaya cesaret edemez demiştim. Buna bile sen hayal görüyorsun diye yorumlar gelmişti. Yani bir türlü insanımızı sahip olduğumuz güce inandıramıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. İsrail'in ilk etapta Türkiye'ye çatmayı denemesi bunlara tabii ki bayram ettirdi. Çünkü haklı çıkmışlardı. Öyle görüyorlardı kendilerini. İsrail kesinlikle Türkiye'nin buraya yerleşmesine izin vermeyeceğini, böyle bir şeyi kabul etmeyeceğini, Suriye'de Türkiye'nin varlığının asla kabul edecekleri bir şey olmayacağı gibi üst perdeden açıklamalar yaptı. Sonra aynı tipler videolarımın altına gelip ne oldu? İşte İsrail posta koydu. Ne yapabildiniz, ne diyebildiniz filan diye konuşmaya başladılar. Ama tabii ki işler hiçbir zaman görüldüğü gibi değildi. Çünkü İsrail daha dünün devleti. Devlet bile sayılmazlar. Nasıl çıkış yapacaklarını bilmiyorlar. Türkiye binlerce yıllık devlet geleneğinin mirasını taşıdığı için her yapılan açıklamayla muhatap olmuyor. Ama bir yandan işimizi yapıp yolumuza yürümeye, planımızı hayata geçirmeye devam ediyoruz. Burada da tam olarak onu yaptık ve İsrail afalladı. Çünkü son 2 yıldır istedikleri her şeyi yapmaya iyi alışmışlardı. Sözde en büyük düşmanları olan İran'ın topraklarında suikast bile düzenleyebiliyorlar. O hale geldiler. Tabii bu durum onları iyice şımartmıştı ama konu Türkiye olunca baktılar ki bunların açıklamalarını filan sallayan yok. Türkiye öyle bir niyetimiz yok deyip bildiğini okumaya devam ediyor. Hemen koşa koşa ABD'ye gittiler. Ve buradaki görüşme Türkiye'nin kudretinin ne olduğunu kabul ettiremediğimiz insanlara inşallah bir şeyler anlatmıştır. Zannetmiyorum ama yine de bir umut diyelim. Trump ve Netanyahu Beyaz Saray'da bir görüşme yaptı. Burada İran'ı konuştuklarını söylediler. Ama tabii bu işin masal kısmı. İran'ın onlar için konuşulacak bir yanı yok. Hiçbir zaman da olmadı. O konuda her istediklerini yapabileceklerini biliyorlar. Görüşmede esas mesele Türkiye'ydi. Zaten İran kısmını basın toplantısında Trump bir anlaşmaya varabiliriz, görüşüyoruz şu an filan diye kısaca geçiştirdi. Anlaşmaya varabilirler mi derseniz evet varabilirler. Çünkü İran'ın yeni lideri de Batı ile arayı iyi tutmaya çalışıyor. Suriye'de İran tamamen bitti. Lübnan'la bağı koptu. Zaten farkındaysanız son günlerde Yemen'e de sahip çıkmıyorlar. Yemen'i ortada bıraktılar. Bunun elbette sebepleri var ve bu yüzden yakın zamanda zaten anlaşma olabilir. O kısma odaklanmıyorum. Benim odaklanacağım kısım Türkiye ile alakalı kısım. Netanyahu koşa koşa gitti ve Trump'a Türkiye'yi şikayet etti. Tabii Trump'ın da yakarım, yıkarım, İsrail için Türkiye'yi mahvederim filan diyeceğini bekliyordu ama hayatın gerçekleri var tabii. O işler öyle olmuyor. Toplantıda Trump buna sen Türkiye'yi İran mı zannettin filan demiş belli ki. Çünkü Netanyahu'nun toplantıdaki geri vitesleri çok hızlıydı. Basın toplantısında Suriye'nin İsrail'e saldırı için bir üs olarak kullanılmasını istemiyoruz dedi. Bakın bu çok önemli. Türkiye ile İsrail'in doğrudan bir çatışma ihtimali bugüne kadar hiç konuşulmamıştı. Bu kadar üst perdeden. Netanyahu İsrail'in hangi risklerle karşı karşıya olduğunun farkında şu anda ve bu yüzden de Türkiye ile bir çatışma
istemiyoruz. Trump'ın Erdoğan'la arası iyi. Bize yardım etmesini istiyoruz. Türkiye ile karşı karşıya gelmek istemiyoruz dedi. Bakın Türkiye ile karşı karşıya gelmek istemediklerini tekrar tekrar söyledi. Trump'tan resmen yardım dilendi. İsrail'in nasıl bir devlet olduğunu bilen, böyle bir şeyin normal şartlarda mümkün olmadığını zaten bilir. İsrail kibirli bir devlettir. Öyle canlı yayınlarda yardım dilenecek bir devlet değildir. Ama şu an o hale geldiler. Türkiye ile aramız bozuldu. Trump dünyanın en iyi arabulucusu. Bize yardımcı olabilir diye açıklama yaptı. Bunlar ihtimal dışı olaylardı ve şu an gerçekleşiyor. Peki Trump nasıl karşılık verdi? O da dedi ki benim büyük bir dostum var. Adı Erdoğan. Ben onu severim, o da beni sever. Türkiye ile sorununuzu çözerim ama makul olmak zorundasınız. Makul taleplerde bulunmak zorundasınız. Yani Trump ilk defa net bir şart koştu. Çünkü aksi halde bu isteği yerine getiremeyeceğinin farkında. Türkiye'nin kafasına göre şekillendirebileceği bir devlet olmadığının farkında. Yani Türkiye'nin bir İran olmadığını, bir Suudi Arabistan olmadığını biliyor ve bunu vurguluyor. Ayrıca birkaç cümlesinden daha bahsetmek gerekiyor. Türkiye ile ilgili neler hissettiklerini ve düşündüklerini, yani daha kısa bir ifadeyle Türkiye'nin gözlerindeki yerini aslında bu cümleler iyi özetliyor. Trump dedi ki Erdoğan çok güçlü ve zeki bir adam. Suriye'de başkasının yapamadığını yaptı. Hakkını vermek lazım. Türkiye'nin Suriye'de yaptıkları ve kazandığı başarı Türkiye'nin uluslararası ilişkiler alanındaki etkisini inanılmaz derecede yükseltti. Şu an bunu görüyoruz. Yani kısaca bu toplantıyı özetlemek gerekirse Türkiye İsrail karşısında hamlelerini yapmaya başladı ve İsrail bunu engelleyemeyeceğini çok kısa sürede gördü. Bunun için Türkiye'yi ABD'ye şikayet etti. Ama ABD sizin için yapabileceğim pek de bir şey yok dedi. Sadece şu an onları oyalıyorlar. Peki bundan sonra ne olacak? İşte esas önemli kısım bu. Türkiye hazırlığını yapıyor ve o hazırlığın sonucu İsrail için bir kabus olacak. Bunu neden diyorum? Çünkü Türkiye ile İsrail arasında bir çatışma kaçınılmaz. Ne kadar zamanda derseniz de belki önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde. Buna hepimiz şahitlik edeceğiz muhtemelen. İsrail çatışmaktan asla vazgeçmeyecek bir ülke. Varlığını buna borçlu. Sürekli kendisine yeni bir cephe açmak zorunda. Ve bu siyaset şekli Türkiye ile sayısız alanda çatışma riskini ortaya çıkarıyor. Şu an Büyük İsrail'i istiyorlar. YPG'ye destek veriyorlar. Yunanistan'a, Kıbrıs Rum kesimine, Doğu Akdeniz'e destek veriyorlar. Yani Türkiye'nin karşısında atabildikleri bütün adımları atıyorlar. Yani mesele sadece Filistin meselesi de değil. İsrail doğrudan Türkiye için de tehdit ve daha da önemlisi Türkiye son yıllarda Osmanlı hafızasını yeniden kazandı. Artık gönül coğrafyamızda yaşananlara sessiz ve kayıtsız kalmıyoruz. Türkiye şu an attığı adımlarla etki alanını sürekli genişletiyor. Bütün bunları bir araya getirince de Türkiye-İsrail savaşı kaçınılmaz hale geliyor. Bakın biz İran değiliz. Konuşup darbe yiyip kenara çekilmeyiz. Biz hazırlığımızı yaparız. Doğru olduğunu düşündüğümüz an tek bir darbe vururuz ve darbe yemeyiz. Şu an Türkiye hazırlığını yaptığı sürece başladı. Yani büyük planın ikinci aşamasına. Bundan sonra her şey Türkiye için olumlu ilerleyecek. Bir yandan biz hazırlığımızı yaparken bir yandan Batı parçalanmaya devam edecek. Son günlerde biliyorsunuz Batı ittifakı çökmüş durumda. Aynı şekilde ABD Çin'le her gün biraz daha meşgul olacak ve İsrail gittikçe yalnızlaşacak. Türkiye'nin karşısında yalnız kalan bir İsrail'in şansının ne olduğunu da oturup konuşmaya gerek yoktur muhtemelen. Yani kimin ne dediğini boş verin. Siz spor falan yapın. Diri tutun kendinizi. Çünkü yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Allah'a emanet olun.